Salm nambar 62 caang 8-nak. Ka mi hna Pathian cu bochan zungzal u. Amah cu kan himnak a si caah nan harnak vialte kha chim dih u. Mi vialte hi thaw bantuk menmen an si, a thi khomi minung hi zeihmanh an man lo. Tlawngthlan cungah chia hna u law zeihmanh an tlai lai lo. Thawhnak hmanh in an zaang deuh. Zaangthawnnak le puarhrangnak hi i bochan hlah u. Mi thil ṭha hi i ruahchan hlah u. Na rumnak hi kaa lengmang hmanh sehlaw i bochan hlah. Pathian nih ṭhawnnak cu keimah caah a si i dawtnak ka ngeihmi cu a fek. Pathian nih ṭhawnnak ngeihmi cu ti selaw Pathian nih ṭhawnnak cu Pathian nih ṭhawnnak cu keimah caah a si i Dawtnak ka ngeihmi cu a fek. A ti kha voikhat nak tam ka theih. Bawipa nangmah hrimhrim nih mi cu an rianṭuan ning in na lehrul ko hna. Bawipa nih thluachuahnak kan pek ko seh. Amen.